siyang Happy birthday! Happy birthday! Sister! Happy birthday to you! Sana si sister? Isa pa, isa pa! Sister. Happy birthday to you! Happy birthday to you. Dito ka na daw! Happy birthday! Happy birthday! Manan, dito ka. Happy birthday to you! Blow me a wish! Blow me a Isa pa! Isa pa! Isa pa! Three! Isa pa! Lakas! Go kayo! Lock ka muna! Ilagay na! Kaya pala! Yun. Ay, gusto siya magkakalat-kalat na. Galing ba yan? Parang ano yan eh, parang lucis. Oo. Ayoko na ng cake. Kuno na ng laway yan. Alisin mo na! Galing, galing nyo. Thank you, thank you. Tanggalin natin yung ibabaw ng cake. Kasi puno na yan Hindi, ng okay lang flower. yan. Okay lang. Hindi naman.